Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ kä ruany tin kɔn in tuɔɔk rɛy wec kä Congo. Mi ji̱ ram jadid kä channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö ɛ jɛn bi kol nyoth ɔ to bi ruany tin kɔn tin ba lat kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV bikɛ cua jek i̱ ɛ lɔr. Ca naath ti cuɔp kɛ 17 näk rɛy wec kä Congo ɛ nɛy tin te dɔɔr ti cɔal kɛ i̱ Codeco, CODECO. Naath te ca näk tɔ̱ ka̱pkɛ kɛ wec mi cɔal i̱ Djugu, wec mi thieek kɛ North Bunia kä local community. Nɛy ti näk naath cɔalkɛ kɛ i̱ Codeco. Kɛn dee ni ɛ tɔ̱ lɛt kɛn gua̱a̱th mi tekɛ minerali kiɛ gua̱a̱th mi tekɛ liɛth kɛnɛ daapni. Ɛn riɛk mɔ cɛ tuɔɔk ɛ rɛy wec kä Congo, ɛ lo̱ ca a riɛk mi di̱i̱t kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn rɛy wec kä Africa kiɛ kä East Africa. South Sudan cɛ dee ni ti cuɔp kɛ 300 ɛ wä nhiam jakä East Congo. Jakä dee ni ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ala dee ni tin la̱tkɛ kɛ kui̱ East Africa Defense Force kiɛ dee ni tin gaŋ kä Africa. Mëë thaar ci kumɛ South Sudan dee ni ti cuɔp kɛ 75 jakä Congo. Kɛ kui̱ riŋni tëë tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni. Naŋ kɛ dee ni tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö dee kɛ ko̱r ɛn tuɔɔk kam kumɛ DRC Congo kɛnɛ M23 rebel group kiɛ buɔ̱n M23. Kɛ ɣöö dee kɛn kamdiɛn dee kɛn ɛ wä lat. Ci South Sudan dee ni diaal ti cop kɛ pek 150 jak rɛy wec kä Congo ni mëë ku kɛn luäk tuɔɔk. 150 ɛ mat dee ni tin ci South Sudan ɛ jak kä Congo. Lar Minister General Chol Thon Buluk kä cɛ dee ni jiök ɛn ɣöö gaŋɛ civilian kiɛ nɛy tin la ji̱ wec ti mɔ ti ci mɔ a dee ni rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛn dee ni ti ti kɛ dee ni South Sudan ti ca jäk rɛy wec kä Congo. Ci Kenya kɛnɛ Burundi dee ni kiɛn naŋ kä Congo, kä South Sudan kɛnɛ Uganda bi dee ni kiɛn cop wec Congo kɛ cäŋ 3 kä pay 3 ruɔ̱n 2023. Kɛn dee ni ti ti kɛ ti ca ka̱n rɛy wec kä South Sudan. Kɛ dee ni cop kɛ 300 ti ba naŋ ɛn wi̱ni kɛ ɣöö bi kɛn ni ti la civilian bi kɛn kɔ gaŋ. Kɛ ɣöö Congo cɛ jɛn ɛ gua̱a̱th ko̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ kɔn i̱ la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Congo. Bia lɛr ti kɔ̱kiɛn bia kɛ lɛn ɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi support bi kul nyuɔth kɛ jɛ kä jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi lɛr diaal bi ka liŋ kɛ jɛ. Bia tekɛ mal, Nuer Online TV.